Кэрэчэнэ уһуйаан, кырачана биэлэрэ. Аламай күн сыламынан. Сыламый аламай күнүнэн. Дьэрэ күндү убаастабыллаах төрөппүттэр, оҕолор, биһиги Кэрэчээни кэпсээннэрэ диэн биэриибитин олунньу ыйга анаан таһаарабыт. Бүгүн миэхэҕэ күүс-көмө буолуохтара Кэскил бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччилэрэ Витя Гаврильев уонна София Иванова. Дьэ, оҕолор, биһиги олунньу ыйга үктэннибит. Олунньу ыйга өбүгэлэрбит итэҕэллэринэн Одун хаан биһиэхэҕэ чугаһыыр. Бу ыйга тыл иччитэ күүһүрэр. Ол иһин киһиэхэҕэ сүдү туругу биэрэр. Оҕолор биһи кыһын устата дэлби тоҥоммут, кыралаан ыалдьаммыт, эппит-сииммит кэбириир. Ол иһин буоллаҕына, биһиги бу ыйга сүрбүтүн күүһүрдүөхтээхпит. Онтон биһиэхэҕэ сүрбүтүн күүһүрдэрбитигэр ийэ тылбыт күүс-көмө буолар. Биһиги тылбыт күүһэ олоҥхоҕо, остуоруйаҕа, хоһооҥҥо, өс хоһооҥҥо, таабырыҥҥа барытыгар баар. Дьэрэ билигин таабырын таайсабыт да? Таабырын таайсабыт. Дьэрэ болҕойон истиҥ. Арыы тыа иһигэр кыһыл саһыл сытар үһү. Бу тугуй? Тыл. Тыл, сөп. Тыл, онтон өссө иккис таабырына. Алаас сыһыы ортотугар дьэҥкир таас сытар үһү. Муус. Муус. Сөп, маладьыастар, олох үчүгэй баатыр таайдыгыт, аны билигин Витя таайтарыаҕа. Илиитэ суох Атаҕа суох барытын үөрэтэр туох баарый? Илиитэ да атаҕа да суох буоллар барыга үөрэтэр баар үһү. Тугуй ол? Кинигэ? Кинигэ. Кырдьыга даҕаны оннук дии биһи кинигэттэн элбэххэ үөрэнэр. Бу ыйга биһиги ийэ тылбыт күнүн бэлиэтиибит дии. Ол курдук саха тылын алпаабытын төрүттээбит, Суругун-бичигин олохтообут Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр олунньу ый 13 күнүгэр Ийэ тылбыт күнүн бэлиэтиибит. Билигин Витя Виталий Власов Ийэ тыл туһунан хоһоонун улаханнык ааҕан иһитиннэриэҕэ. Былыр-былыр салгыҥҥа Өлбүй ырыа, былыр-былыр туох бары тылтан төрөөбүтэ, тыл күүһүнэн хаппыт муҥ көҕөргөллөрө, тыл күүһүнэн өйдөөх дьону өрүнэллэрэ, тылынан очуос тааһы тураталлара, тылынан үүнээни халтараталлара, тыл абынан кыайаннар өрөгөйдүүллэрэ. Биһиги бөлөхпүт оҕолоро кыра сир симэҕэ уһуйаантан Ньургуһун бөлөхтөн бары бииргэ сиэттиһэн, улаатан, улахан уһуйааҥҥа Кэрэчээнэҕэ Кэскил бөлөх буолан кэлбиппит. Билигин группабытыгар 31 оҕо сылдьар, 15 уол, 16 кыыс. Оҕолорбут талааннарын, дьоҕурдарын арыйаары араас бырайыактарынан үлэлиибит. Ол курдук сахалыы саҥаларын сайыннаран, чуолкайдык саҥардаары, чугдаарар чооруостар хоһоон бырайыагынан үлэлиибит. Араас таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттабыт. Чугдаарар чуорааннар, хобо чуораан, Читаем вместе куорат күрэҕэр. Чинчийэр сатабылларын сайыннараары көр, бил, чинчий бырайыагынан кыра эрдэхтэриттэн үлэлиибит. Ол курдук араас таһымнаах научнай-практическай конференцияларга кытыннарабыт, наука күнүн көтүппэккэ бэлиэтиибит. Бөлөхпүтүгэр оҕолор сөбүлээн дуобатынан дьарыктаналлар, түргэнник толкуйдуур, быһаарыныыны ылынар сатабылларын сайыннарабыт. Автодорожнай уокурукка уонна куорат таһымыгар маҥнайгы миэстэ, өрөспүүбүлүкэҕэ үһүс миэстэ ылан уһуйааммыт аатын ааттаттыбыт. Кэскил бөлөх араас хайысханан оҕону сайыннаран, билии киэн аартыгар хатаспыт кэскилин оҕолорбутун бэлэмниибит. Кустук орто бөлөххө 2019 сыллаах оҕолор сылдьаллар. 37 оҕоттон 14 кыыс, 20 үһэ уол. Оҕолорбут тула өттүттэн сайдыылаах буола улааталларыгар сүрүн болҕомтобутун уурабыт. Группабыт иһинэн ыытыллар Остуоруйа дойдутугар айан диэн куруһуоктаахпыт, оҕо саҥатын, тылын сайыннарар, үтүө, мөкү өрүттэри кыра эрдэҕиттэн билэ, үөрэтэ улаатар. Оҕолорбут эт-хаан өттүнэн доруобай, сайдыылаах улааталларыгар үлэлиибит. Ол курдук араас хамсаныылаах оонньуулары, эти-хааны эрчийэр хамсаныылары күн ахсын ыытабыт, массажнай, хаамар дорожкалары туһанабыт. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, манан биһиги олунньу Одун хаан ыйыгар аналлаах Кэрэчээнэ кэпсээннэрэ биэриибитин түмүктүүбүт, болҕомтоҕут иһин махтал. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри!